Nha primeru amor. Ora ki N odja-u, nha korason ta salta dentu mi, ki si N ka toma kuidadu, ta sai-m pa boka. Bo é nha sol, nha lua, nha strela, kel flor más bela di nha jardin. Pur isu N ta rega-u iternamenti, pa bu ka móre, pa bu mante sénpri firmi na nha prezénsa i na nha auzénsia. Bu odju é nha lus, bu bexu tudu bes ki N odja N ta sensia ti agu ta pari-m na boka so gana beja-u. Bu é ar ki N ta rispira, pur isu ki N ta ama-u. Bo ki é amor di nha vida, nha mundu. Bu é tudu kel ki N krê, kel ki N sunha, ki N dizeja pa N vive ku el. Iternamenti, so morti ki ta sipara-nu. Ko dizisti di mi, i smola ki N ta pidi-u. Bo é nha paraízu, nha glória, nha prinséza, nha rainha más kirida, más linda. So N pô na nha petu, N ta nina-u sima mininu nobu. N ta ama-u di un manera ki N ka sabe splika. Oxi N sa ta lenbraba. Kel primeru karta ki N skrebe-u, ki N dizenha dos kuadradu, bu poi xis na sin ô na nau. N ka durmi noti ta reza, bu poi xis na sin. Bu ka poi xis nen na sin nen na nau. Nha korason intxi di speransa. Dentu nha kabesa responde-m fla-m ma si bu ka kria ma djo poba xis na nau. Bo ki nha fidju fémia, kel ki N kria dibaxu di nha asa. Nos purmeru beju ki nu da, bu tinha 13 anu di idadi. Ka bu dexa ningen iludi-u, nen konfundi-u kabésa. Bo dexa-m nha mundu, N ka sabe vive sen bo. Ka bu skese ma bo ki é amor di nha vida.